Tompoksu lauduna mayum tana chelai. Tompokna lauduna chelakeba aduda lambienda satnaramba amadi mayumda lairamba misingdu Tompokki matau aduda ngakna yenghawi. Tompoksu masagadu ithak thakpa makai mayum tana chelai. Aduga thongjimba adu kanjinge hek tawbuga Tompok chaplepi. Aduga amuk mamaidu leiduna ingele hoida amuk changlai. Tompokki mama ibesobidu macha nupana imungda changamdabida amuk chentokiba aduda ibesobisu asum haijahawi. Karinone masigi anghangsina imungda changamdabida amuk chentokichina asi hairaga ibesobisu wakalda karisu khandana imungda adumak changkirami. Somdana kamdauri Tompoksu asum chelaktuna ingelegi thongal aduda masadu padrak launa tusili. Tompok ngasidi matau asida masadu pakatpa thukatpa mayam asina Tompok masadu lengba phawba ngamdrabani. Tompoksu tusiliba adudagi amuk hawgatuna ingelegi mangkonda amuk upaga tusili. Ingelesu imungda chak thonglambadagi mapanda mi amana tusinbagi makon tabada ingele masa pari halaklaboi ningna mapanda tholai. Tompoksu masadu gyal amamu mangbugum masadu tawrai. Ingelesu masa pari oiramdaba aduda ingeleina Tompokta asumna hairai. Ipunga Tompok, akhoi paridi mokong mokhutga hamauribro? Tompok masadu wamankibana ingeleina hairakliba adu sengna taba ngamlamde. Ingelesu Tompokki matau aduda imungda changlaga ising khojai ama lakthorai. Aduga Tompokta isingdu pirai. Tompok isingdu tapna lauduna ising adu gar gar launa thakchili. Aduga makhutta ising khara lauraga makokta pop pop launa thajili. Asumna tawbadagi Tompok gyan mangge tawramba khara makai pharami. Ingeleina amuk Tompokta asumna hairai. Ibunga Tompok, akhoi paridi kadaida lehorage? Tompok ngayakti tumin lay. Ingelesu Tompokki matau aduda asum pakalaktuna hanjin Tompokta hanglai. Tompoksu ingeleina hanjin hanglakpa aduda tapna ingeleida asumna hairai. Ine akhoi parido makhagi chingsida chingyanba chatpani. Asi hairaga ngasai Tompokna thengnarakhiba thaudoksing ingeleida loina tami. Ingelesu Tompokna tamlakliba wa aduda macha paribu kauraga kappa lawba tawrai. Ingeleina kappa lawbagi makon taba aduda khul laikai pumba nupa nupi khaidabida loina changnarai. Aduga ingeleida kaidaruge haina miyam chingduna loina hangnarai. Ingelesu kapna wari pumba khul laikaida loina tamlami. Ingelegi wari taraba matung miyam adugi maraktagi ahal amana Tompokta asumna hairai. Ibunga Tompok, thawdok asi karamna thokibano? Tompoksu khul mayam aduna hanglakpa aduda masadu pakhana asumna hairai. Pariga aiga nongchup thangbada lairiba ching aduda singchanba chatpani. Aduga akhoi ani mafam tongan singjaminabani. Aisu sing khara yalaga parigi manakta amuk changlubani. Adubu paridi mafam aduda lairamdre. Ahal adusu Tompokki warising taraba matung miyamdu machi wari sanarami. Tompokki manesu pahawdu taraduna parap ingelegi mayumda lai. Haibisnasu pahawdu taraduna parigi mayum tana lai. Aduga miyam tiliba mafam aduda phamlaga lairi. Tompoksu mapi chadum taduna makol thoktabi kapi. Aduga khara amana ingeleibu kanna thenjinbirami. Haibisnasu mayam adugi maraktagi tholaktuna asumna hairai. Tinbiriba ise indom mayam
ꯄꯔꯤꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯥꯛꯄꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯔꯤꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯋꯥ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯩꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯄꯨꯗꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯔꯤꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫